Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sining umma selleng malebbi, pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iye wenni mabbarakkae, tak terasa kita sudah masuki malam ke-20 di bulan suci Ramadan ini. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to engkae mattarawe ri lalenna iye wenni mabbarakkae, maka akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala orang-orang yang telah mati syahid dan orang-orang yang soleh. Itulah kelebihannya pada malam ke-20 di bulan suci Ramadan. Sebelum saya lanjut tentang apa yang ingin saya sampaikan pada malam ini, lebbi riolo-yolo, maeloka jawab'i beberapa pertanyaan yang diajukan kepada saya. Yang pertama, bagaimana hukumnya meminjam uang di bank konvensional? Jakka maneng engka ri seseta minreng ri bangnge, itu ada yang mempertanyakan bagaimana hukumnya itu. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba." Puang Allah Ta'ala napahallalai jual beliewe, wa harramar riba, nennia naharamkangngi ribaewe. Narekko engka seddi tau minreng dui ri bangnge, itu hukum dasarnya adalah riba. Bettuanna ada, narekko minrekki dikoro, ya termasuk riba. Lalu kemudian bagaimana narekko de' metona gaga risseng minreng sangadinna koro? Ya. Nasaba tentu narekko mafepettoni, de'tona galo pinrengekki. Salah satu jalan adalah mengambil pinjaman dari bank. Maka narekko betul-betul iyaro ri seseta, de' metona gaga to melo pinrengekki, jokkaki ri silessurengnge bali bolewe, siji selletta melo minreng na de'to gaga melo pinrengekki, dan kemudian narekko de' to minreng dui, yakketorengngi usaha kita akan bangkrut, wedding nassabari de'na gaga issa yanre. Nah, itu narekko de' to minreng, nassabari weddingngi masolangngi jama-jamangnge, nennia wedding toi nassabari de'na gaga wedding nanre idi sibawa wija-wijatta, maka pada saat itu dikatakan hukumnya boleh karena dalam keadaan darurat. Tapi pada hakikatnya tetap hukumnya adalah riba, tetapi makkedami to panritata riasengngi muda, darurat, maka boleh. Apa datoni tu asuewe. Iyaro asuewe namo maga tette'i harang yanre. Tetapi engkami tau napakkelori agamata, wedding yanre iyaro asuewe, ri sesena to engkewe, de' meto gaga anre nalolongeng ri lalenna iyaro daeraewe, sangadinna iyaro asuewe, maka hal itu boleh dimakan, tetapi tetap hukumnya haram hanya karena dibolehkan pada saat itu. Nah, itulah hukum daripada meminjam uang dari bank. Lalu engka garo wedding ripegau, narekko takkallani pale minreng ko bangnge, engka garo wedding ripegau nassabari namapaccing pemeng. Makkeda de' gaga wedding, sangadinna engkaki putuskangngi iyarega paleppe'i magatti nampai pappesau. Ya. Jaka mana makkedaki pamega passidekkata bara mapaccing-paccing de'. Tetap hukumnya adalah riba. Kemudian yang kedua, hadirin yang dimuliakan Allah, ada yang pertanyakan tentang gadai. Bahasa Ugina agaro? Ya, mappakatenning galung. Ya, yarega massanra sikola. Massanra ya? Ya, massanra mappakatenning pada-pada mi. Ya. Dalam bahasa agamanya dikenal dengan gadai. Pada hukum dasarnya yasengnge gadai, itu adalah halal, boleh. Nah, iyakiya hanya ada sistem yang terjadi di masyarakat yang dilakukan oleh kebiasaan masyarakat yang menyebabkan sehingga gadai yang dilakukan oleh sebagian orang mancaji riba. Contoh, itu di kebiasaan ta kapang kue narekko engka to minre aga mappakatenni sikola. Misalnya, ya pakatenningi 10 juta. Narekko purani weretta wedi 10 juta, idi'na malai ero galungnge nappa ijama. Idi to jamai, idi to malai wassele'na. Apa koro kapang, Pak, ya? Idi to jamai, idi to mala sikola'na. Na iyakiya idi punna di riwerengi to engke punna dare. Maka kalau begitu sistemnya, itu dinamakan riba. De nawedding, nennia de napakelori agamata narekko mappakuri carata. Nasaba magai panrasa tu kasi to minrengngi. Iyami ninreddi, nasaba de gaga kasi duina. Yalasi galunna naijama, de topa ga wassele, iyalengngi. Tapi de rogi ni. Karena sesungguhnya yang dinamakan gadai itu narekko engka galung nappakatenni tauwe itu hanyalah merupakan bahan jaminan. Jaminan mi iyaro tauwe galunna, narekko pole engka sertifikatna, sertifikatna yakkatenni, yalengngi di 10 juta ninrengngi. Dengan perjanjian beberapa tahun, yarega berapa bulan, narekko narapi wettunna na de nulle parewai inrenna, maka kita punya hak untuk menjual kebun itu, lalu kemudian iyalai duita sebagai pakkamaja. Tetapi narekko mappakorona sistemta, idi pinrengngi tauwe dui 10 juta misalnya, nappa idi mala galunna naijama, idi to mala wassele'na, maka itu namanya unsur riba. Iyamo wedding napakkelori engka ahallalakenna ri sesena iye jama-jamangnge, narekko memeng purani ripakkatenningeng galung, yalenni di tauwe 10 juta, kemudian idi jama iyaro galungnge, iya bawa wedding riala sebagai keuntungan, iyanaritu narekko idi jamawi tapi hanya statusnya makkeda ipagajimi. Misalnya ade'na idi makkukkue narekko engka ipajjamaki daretta, gajinna siuleng 500 sebbu misalnya. Jadi narekko pole engka makkatenni galung na alena jame galutta, iya tommi ro wedding nala 500 sebbu. Hanya sebagai, hanya dia hanya mengambil keuntungan dari kerjanya. De nawedding riala keuntungan pole ri gadaiye. Iyana naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riba." Segala sesuatu bentuk pinjam meminjam yang mengambil manfaat, maka itu adalah riba. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, magaro sempajanna naseng tauwe narekko massempajangi natahangi essuna. Misalnya, Bu, lo laddeki mettu. Namattengnga toki massempajang. Maka narekko itahangi ettue nato massempajang, yang penting deto nassu, deto nacili. Apalagi ko cili na nemmoni, ya. Apa yang penting deto nacili ero ettue messu, maka deto tu namarigaga. Hanya hukumnya, narekko pale memang depa nato massempajang natolong mettu, pettuni yolo nappaki majjenne pemeng. Sama hukumnya narekko massamangi anrewe sibawa buang air besar, yarega loki jambang, maka de agamata narekko memang depa namapepa wettuewe, paddiolo yolo anrewe sibawa ero najjambangnge, nappaki massempajang. Nasaba narekko engka tau melo toni massempajang, melo toni jambang, mapperi-peri itu massempajang. Nah, kalamana Nabitta imangnge nasaba nalellungi tai. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyami pale narekko mafefani kasi wettuewe, narekko dena nipegau iya, wedding jaji nasalaiki wettu, maka detto namarigaga ero massempajaki ri gauangkana, tahangi ettue, tahangi jambangnge nasaba mage karena persoalan waktu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah melo rirampe ri lalenna wettu mabbarakkae, iyanaritu seddi riwaya, makkeda matu ri padang mahsyar. Sininna tauwe mappammula ri Nabi Adam alaihissalam sampai manusia yang paling terakhir akan dibangkitkan di padang mahsyar. Engka manenni matu ripatokkong, riko engkana de gaga waju-waju mengkeki alias mallosu-losuki. Jaka manengka makkutana, "Wah, manyameng tu to sitangnga-tangnga." Nasaba de gaga wajunna te, makkeda, "Wih, manu no yanu?" Ya. Makkeda de na gaga kesempatan mattangnga-tangnga koro, nasaba mage maseleng manenni ri tujunna ri padang mahsyar, nasaba iyaro essoewe engka riwaya rampe makkeda, sijakka meni ri yase'na uluewe. Engka to riwayat rampe makkeda siseppumi iyaro matanna asuewe pole ri ulutta. Nah, coba dibayangkan, sedangkan makkukue berkilo-kilometer, jutaan meter, pole ri kilometer ri yase'na ulutta temmaka pellana, apalagi narekko sijakka meni, yarega sisikku meni. Sehingga koro wettuewe engka tau nange ri puse'na, engka tau gangka ello puse'na, engka tau gangka posi puse'na, engka tau gangka uttu. Naiyekia engka to rupa tau de'ma nagaga puse'na tetti, nasaba magai narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yauma la zilla illa zilluhu. Engka petu golongang, iyaro ritinongi ri Puang Allah Ta'ala, ri esso de'e gaga tinongeng sangadinna tinongenna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada iya matu petu golongangnge, de narasakangngi pellana iyaro essoewe. Nasaba magai engka Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sendiriwi tinongiwi iye petu golongang. Yang pertama, hadirin yang dimuliakan Allah, naseng Nabitta, imamun adilun, pemimpin yang adil, punggawa iya malempu'e. Nah, berarti narekko maceko-ceko, mapella tu seddi. Iyami napake lori imamun adilun, pemimpin yang adil. Kata Rasulullah, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Setiap manusia itu adalah pemimpin. Tungke-tungke rupa tauwe adalah pemimpin. Dan setiap pemimpin itu akan ditanya tentang kepemimpinannya. Jadi, idi matu, Pak, engka beneta, mesti itanaiki makkeda magaga tu sempajanna beneta. Engka seddi to panrita, ri wettunna massempajang, pura massempajang mello doang. Ri wettu mello doanna iye to panritewe, engka sadda nengkalinga makkeda, "Eh, atanna Puang Allah Ta'ala. Majeppunna de natarima parello doangemmu Puang Allah Ta'ala iko." "Magi, Puang? Magi na de natarima parello doangekku?" "Nasaba engka benemu ri bolaewe maja kedona." Akhirnya jokka mita benena aga napego, ternyata dia sibuk melayani laki-laki lain di bar. Padahal panrita ro lakkainna. Akhirnya apa yang terjadi? Ipangajari, ipangajari, de nengkalingai. Maka kembali dia mendengarkan suara, "Wahai hamba Allah, narekko meloko natarima parello doangemmu Puang Allah Ta'ala, salai benemu, nasaba cia sadar." Jadi, Bu, Pak, narekko engka beneta ipangajari tennengkalingai, nengkalinga tennatassi, natassi tennapegossi, napegossi temmallaku-lakusi, tanranna makkunrai cilaka. De marigaga salai ko mappakkoro, nasaba idi tu napanrasa matu. Uppa-uppanna de nulle sitiri, na idi nasitiri, bahaya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita adalah pemimpin. Nah, de napada makkunrai bebas, de nassempajang lakkainna, dega urusan. Bukan pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Narekko, Bu, de nassempajang lakkaitta, de to natanengekki idi. Nasaba magai, lakkaitta mi punya tugas untuk memberikan kewajiban kepada istrinya. Tapi iyaro idi benewe selayaknya memberikan peringatan ri lakkaitta narekko de napegoi parentana Puang Allah Ta'ala. Jadi ini yang pertama. To engkaewe malempu mapparenta, engka ritinongi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa syabbun nasya'a fi ibadatillah." Seddie kallolo iya pekke'e ri agamana Puang Allah Ta'ala, pegoi pakkasiwiang. Nah, bettuanna ada engka tau, seddie tau mappammula biccu engkai betul-betul makessing assompana lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. De nengka napegoi laranganna Puang Allah Ta'ala. Iyana yasengnge, "Wa syabbun nasya'a fi ibadatillah." Seddie kallolo, seddie tau iye pekke'e ri lalenna ibadana Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, hadirin yang dimuliakan Allah, iyanaritu warajulun, seddie orowane. Ya, da'athu imra'atan, ripolewi ri seddie makkunrai. Zatu mansabin wa jamalin ila nafsiha, faqala inni akhafullaha rabbal alamin. Seddie orowane napolewi seddie makkunrai, makkunrai temmaka cantikna. Ya, narekko iritai ko cantikna iyaro ko Indonesia, de paga kala cantikna. Temmaka cantikna, nainappa matanre abbatirenna, nanappa sogi topa. Magi makkunraie nerawi pegoi langgaranna Puang Allah Ta'ala alias mengajak laki-laki tadi ini untuk berbuat zina. Faqala inni akhafullaha rabbal alamin, aga napuadani orowane makkeda, metauka lao ri Puang Allah Ta'ala. Narekko makkunrai de namacantik, de topa ga abbatirenna, na dega waramparanna mereki, kira-kira kapan rulle mo tahangi aleta, Pak? Ya. Tapi narekko makkunrai cantik, sogi topa, matanre abbatirenna, apa neraki, ellenna ni je. Ya. Aga pi? Idi mani bawang. Ya. Maka seddi carita engka seddi pungaji. Senyap to ke WhatsApp ya. Pungaji ro jokka-jokka ri kota ewe, gangkanna laro ri seddiewe onronna pelacur e. Gorani pelacur e makkeda, "Oh, Pu Aji, leppaki miolo, nasa Al Haram." Gora se, "Pu Aji, leppaki miolo, singgaki dulu, nasa Al Haram." Dena wedding nacca agamata itu. Ketiga kalinya, "Oh, Pu Aji, leppaki mai, leppani miolo, nasa Al Haram." Dipanggil keempat kalinya, "Pu Aji, leppaki olo, gratis." Nasa alhamdulillah. Makkedana gratis, wo, alhamdulillah. Bettuanna ada narekko mappakkuewe, tennyapa teppe mattero. Bettuanna ada nacaja, natajami gratisna. Akhirnya gratis, leppa to lima pacci to. Narekko bangsana ye, oh, tidak termasuk orang yang dinaungi di dalam padang mahsyar. Makanya engka seddi kallolo, iyaro kallolo ewe, menurut seddi riwayat, kisah, mateppe ladde ri Puang Allah Ta'ala, magerta na mateppe. Gangkanna engka na seddi makkunrai tertarik ladde mita iyaro buranewe. Akhirnya nasappa acara pekko carana ulolongeng balai buranewe, namusi semmuna. Akhirnya nasappa cara. Polena mabbere jama i buranewe, nasaba kallolo magerta, makkunrai tertarik. Gangkanna najjewi wettunna lalo ero kalloloe gora, "Tolong, tolong, tolong." Nasaba kallolo mateppe ri Puang Allah Ta'ala, nengkalingana te makkeda tolong, langsung bergegas di mana suara itu berada. Nasappa, nasappa nalolongeng seddi bola, akhirnya tama koro. Nasappa iyaro tauwe melo tolongnge. Akhirnya tamana ri bolaewe, engkani ero makkunraiwe, nacalai, yarega nalaca ero pintue. Nah, purana nalaca, makkeda dampe-dampeki wajemi melo tulung. Tapi makkukkue, idi mani bawang, agi-agi melo tagorekka 100%. Wah, masela i burani, manrasaki nasi. Bicara kapa idi makkedai, tarung dia. Tapi kallolo magerta, nennia mateppe ri Puang Allah Ta'ala makkedai, tariolo. Ah, riolo denapa napego itu jama-jamangnge. Ya. Melo permisi ka, yolo melo ka jambang. Gangkanna jokkani jambang, jallokani seddie WC. Nakkoro WC we sappai jendela melo lari buranewe nasaba meto pegoi pelanggaran. Akhirnya nasappa, nasappa, deje gaga laleng messu na pura maneng nalaca. Makkunrai lacakengngi burane. Ya. Akhirnya apa yang terjadi, hadirin yang dimuliakan Allah, mappikiri kira-kira aga ro wedding pegau sehingga wedding ka bebas pole ri maksiat e. Akhirnya lolongengngi cara wettunna jambang, nalai tainna, nasapi manengngi sininna watakkalena. Sapi maneng watakkalena. Purana nasapi maneng watakkalena, malluruni makkeda makkukkue, "Iya tosi merako." Makkedani ero makkunrai, "Wah, ide melo makebbokko." Akhirnya ero makkunrai na de tona namelo buranewe, ipalaloni medde. Akhirnya hadirin yang dimuliakan Allah, iyena buranewe adalah salah satu laki-laki lettu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, de napaja mawangi baunna. De napaja mawangi baunna, iye namuni de napake parfum. Aro batena Puang Allah Ta'ala pakalebbi atanna, iya engkewe simata jagai alena pole ri sininna pappejae. Iyera ri makkunraie nalebbirengngi sapitai alena daripada pegoi pelanggaranna Puang Allah Ta'ala. Abidi makkukkue mega tau natungka sappa tedi monronronna. Ya. Apa iye lennani nacia. Tapi nasaba magana karena ada iman di dalam hatinya, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, yang kewe na iritinongi ri Puang Allah Ta'ala iyanaritu wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid idza kharaja minhu hatta ya'uda alaih. Seddie orowane, iya engkewe, seddie tau engkewe taggattung atinna ri masigie. Yasengnge taggattung atinna ri masigie, idza kharaja minhu hatta ya'uda alaih, gangka polena messu ri masigie, gangka rewa napema de napaja nengngarang iyaro riasengnge masigi. Ya. Bettuanna ada, engka tu tau narekko tama wettu simata natajeng. Mai na matengnga tama wettu meloni massempajang. Engka to tau mai, bani temeje magaki ladde. Iya pa napura jama-jamangnge, basi te. Ya, hadirin yang dimuliakan Allah. Nah, bangsana ye tauwe bangsana ye narekko tama ri masigi e, degaga na ada-ada napegau ri lalenna masigi e, sangadinna ada-ada madeceng. Nah, makanya tu, Pak, narekko bangi tauwe, iyaro idi narekko bangi tauwe, ammekkoki idi rupa tauwe, aga napuada bangi ikuti. Accueri nasaba sikkiri maneng iyaro, nasaba engka to tu tau bangi tauwe maccarita matoi. Ya, meloni massempajang te maccarita si. Ya, sikka-sikka sinna alai aleta, sikira-kira sikri mani bawang ripegau ri lalenna masigie. Makanya Nabi mengatakan, tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah masjid. Dan tempat yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah pasar. Onrong kaminang makessingnge napoji Puang Allah Ta'ala masigie. Nennia onrong kaminang nacecci Puang Allah Ta'ala pasae. Dampa-dampaki pasijoke pasae. Tennia diusinggung na iyaka Nabitta makkeda nasaba magi ko tu pasae mega ladde belle. Nasengngi tauwe belle patu. Padahal de taga yaseng belle patu. Naseng belle patu je ko de to mabbelle cedde, de to saro. Asai mula balu kasi cani kurang. Ai, depa narapi modalana, padahal matawa dua ni sarona. Bettuanna ada memang ko tu pasae, mega ada-ada ye de'e nasicocok agamata menurut hadisna Nabitta. Makanya narekko tamaki ri laleng masigi, aja nero gau-gautta ri pasae, ripattama ri laleng masigi. Ya, makanya tu Nabitta naccangi to mabbalu narekko ri lalenna masigie. Ya. Tapi de marigaga ibicara-bicara jama-jamangnge ko masigie rigo engkana sicocoe agamata. Nasaba itu kelebihanna narekko to jokka mabbere jama wedding jaji tefu jama-jamangnge ri masigie. Misalnya engka pappinretta nawajaki te ri masigie de marigaga. Yang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika kita menjadikan masjid itu sebagai pasar. Jadi narekko tama ri masigie, terutama narekko bani tauwe, engka laloki pakessingi pangattatta marengngerang ri sesarajanna Puang Allah Ta'ala. Inaro passabara pangulutta Imam Ali. Nappai majjenne, tattari-tarini matanna. Magi natattari matanna? Karena dia ingin berhadapan dengan Allah yang Maha Kuasa. Nappai majjenne, tattari-tari memanni nasaba magai marennu laddei sibawa napole tau untuk mangolo ri sesarajanna Puang Allah Ta'ala. Nah, de napada ko to majjenne engka to lagu-lagu danduna. Ya, biasa majjenne matoi, mallagu dandu matoi, tama ri masigie, massempajang, maccarita si. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang ketiga ini adalah, yang keempat, engke orowane taggattung atinna ri masigie, bettuanna ada, de napaja simata maelo papole pakkasiwiangnge ri lalenna masigie untuk papole pakkasiwiangnge sesarajanna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, subuh sisambungi. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.